Чӑваш Енӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашаҫҫӗ, пысӑк пӗрлешӳсене ҫитсе кураҫҫӗ. Тӗп хуламӑрта Индонези Республикин ушкӑнӗ хӑнара. Вӗсем хӗвеллӗ Чӑваш Енпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусене ҫирӗплетме палӑртаҫҫӗ. Индонези Республикин Раҫҫейри посолӗ Жозе Тавареш ертсе пыракан ӗҫлӗ ушкӑн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ салтаксене чыс турӗ. Вӗсем Ҫӗнтерӳ паркӗнче вырнаҫнӑ палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Чӑваш Енӗн партнерӗсен йышӗнче тавар кӳрсе килессипе Индонези 27-мӗш вырӑн йышӑнать. Унта ӑсатассипе вара 33-мӗш. Икӗ республика тачӑ ҫыхӑнура. Релематика предприятийӗ хӑнасемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Жозе Тавареш палӑртнӑ тӑрӑх, Индонезинче ҫут ҫанталӑк лӑпкӑ марлӑхне пула электричество ҫыхӑнӑвӗсем татӑлаҫҫӗ. Ун пекки ан пултӑр тесе паха та шанчӑклӑ оборудовани кирлӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене кунти опыт кӑсӑклӑ пулнине, малашне те асӑннӑ предприятипе ҫыхӑнусене татасшӑн маррине палӑртрӗҫ. Экропӗрлешӳ энергине перекетлекен технологипе тата ӑна тума май паракан хатӗрсемпе паллаштарчӗ. Хӑнасене кунта кӑларакан япаласен пахалӑхне ҫирӗп пӑхса тӑни савӑнтарчӗ. Пирӗн Индонезине кирлӗ хатӗрсем пур. Эпир ытти ҫӗршывра хатӗрлемен оборудовани кӑларатпӑр. Малашне пӗрле ӗҫлессе шанатӑп. Тен, сӑмах пӗрле тӑвас предприяти пирки те пырать, палӑртрӗҫ унта тӑрӑшакансем. Анастасия Сидорова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.